अहानबदा मरोइबा पाउ DIPR की डायरी कैलेंडर चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंख्रे लेरिबा इरांग असी लोइसिनबा डायलॉग हौनबा चीफ मिनिस्टर ना मियामदा अपील तौख्रे मणिपुर लेरिबा इरांग असिना मरम ओइरगा क्रिसमस के थौरम तंगाई फदबा लाइसोन तिनसोन गा लोइनना यामना पिकना पांगथोकनख्रे अमदी प्राइम मिनिस्टर ओइरंबा अटल बिहारी वाजपेयी की मपोक निमित्ता गुड गवर्नेंस डे की थौरम सिटी कन्वेंशन सेंटर दा पांगथोकरे मयाम खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडोना संदोकचबा नुमिदांगी मणिपुरी पाउ मिटिंग ताबिरिबसिंगबु सुरबला माइरेम्बम नतराम नोकचरी अमदी हौजेक मियामदा पाउ मुचा खाइना पिजरी मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेना मणिपुर की मियाम मरक्ता मरु ओइना मैतै अमसुंग कुकी सिंगदा था निपाल फारकदौरबा इरांग असी लोइसनबा वरी सानबा डायलॉग तौबा हौनबा अपील तौख्रे Directorate of Information and Public Relation Government of Manipur na chahi kudingi puthoktuna lakpa Manipur calendar amade Manipur diary lakadoriba kumja lisingani ga supna kunmari gi oiba ngasi haungna bi matung inna Chief Minister Secretariat Chief Minister Nongthombam Birena phongkhre calendar amadi diary phongbagi thoram aduga mari leinana Chief Minister N Birena hai Manipur da hauzik thokliba issue asi tapna fagalaktuna mahausa gi pibam da lakpa haure issue asi loisana ba hotna bada matam khradi changane adumu miyamna tha taret nipan सूर्य हाइदना खांगदुना लेरिबासी लेंगा की माइकैदगी इरांग लोइसिना बकन होटनरी हाइखी मणिपुर चिंग अमदि तमदा खुंदारिबा मियोय खुदिमक मणिपुर की सिटीजन ngaktani हौजिक मणिपुर लेंगाकना सेंदुना बस सर्विस हवनखिबा अदुदा मरु ओइना डिस्ट्रिक्ट अनि चुराचानपुर अमदि कांगपोकपिदा आसाम राइफल्स की पर्सनल सिंगना थिंगदुना बस सेलहनखिदबा असि नाकलनी की मरक्ता पाउ फौना बखरा वाटपदगी थोखिबनी अदुमोइनमक मखाताना बस सर्विस चटनबा लेंगा की माइकैदगी होटनखिगनी हाइनसु चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंगदोखि Solving of problems, it will take time. But in the meantime, I want to appeal to the all citizens of India, particularly those who are in Manipur and they're taking part in the present crisis, to stop violence, to start peaceful dialogue. We have to live together again, and we have to resettle the displaced person in their respective places. And the children has to go to schools. People have to do their works. So I would like to appeal to the concern to stop violence with the coming of the Christmas and the New Year. It is my earnest appeal from my side and from the government side as well as from the people of Manipur side. Ideally, we have recognize the canano. I'm not told haibani. I'm not told haibani. Our founder by say microphone, the phone, the loud, and I'm not. I get another founder get the moi kampote. The moi the su akiba dumbaini. I'm also agenda to my letter. I quite Manipur ki the matter oneness the palms of cookie. Mama hanagi mama. No in a lay. Quite no in a walk story. Moi karaka ki bapan the pan and goyani. I don't know. We should not take otherwise. Moi subhatar kani, ideal subhatar kani, kautu subhatar kani, like genuine people in the bhatar kusmaina. Hadogi, certainly tholi, Hados, all gi, and every kangin, Iran Toku Harisini. We also should see the positive line also. We should not quote only those who are always against establishment. We also quote sometimes those who are commenting on positive line. मणिपुर मे अहुमदगी हौरखिबा थानिपाल फाजलकदौरिबा इरांग असिना मरम ओइरगा क्रिश्चियन लाइनिंग चटपा मियोय मसिंग यामना लेदिबा स्टेट असिदा ngasi क्रिसमस के थौरम यामना पिकना चर्चता तंगाई फदबा लाइनिंग लाइसोल की थौरम खरगा लोइना पांगथोकनख्रे ngarang imphal gi tangkul baptist church ta pangthokiba christmas eve ki thoram yamna pikna maming tegi oina pangthokhi adumoinamak tangkul baptist church ki pastor na manipur gi miyam da christmas ki yaifa paujel pirakpaga loinana state asida athuba matamda tangdu leita ba hanjilakpa oirasunu haina thongni ki handakti mahausa gum harau tayamna mayam punna chaksa haijana bagi thoram yauraroi miyamna tengpang pirakpa senpham relief camp singda leiriba awaba nanglaba miyoi singda mateng pangboda oina sijanagani haina pastor na haiki Manipur Baptist Convention की चर्च दसु ngasi Christmas के थौरम लाइसोल गा लोइना पिकना पांगथोकी हाइरे महौसाकुम Christmas ममांगदा इम्फाल गी मरु ओइबा कैथेल सिंग पोट लैबा लाकपा मियोय सिंगना टिकना चाइनाबा ngamdabadu handakti ukidre
Christmas na lakpada Manipur da laidiba furuk kuding maki miyoising amato oina nungsi sana na hingminasi haina social activist asang kasana Manipur gi miyamda yai papauzel pirakli kana khangde ude khanduna miyoi bana asoi aran tongkiba kaya adubu mapu mana ngakpi duna lakiba numit adubu miyamna Christmas haina mingthonduna thoramasi pangthokuna lakli handak chahi asigi Christmas na lakpasida lamdam masida leibinari ba furuk kudingmak nungsi sana na leiba oirasanu Manipura thani pan helaba matam masida Manipur gi miyam tangdu leita daba phiba mamada hingliba asi yengbra thamoi sui hainasu fongdokhi ngasi December gi Date 25, 2023 ki Christmas lakpaga loinana Manipur da leiriba ichino praja micham punamaku aigi family gi tarapti gi Christmas ki salam mayambu kakchari pijari 2023 Christmas asi lakpaga loinana aihakna praja mayambu thamjaningba humble appeal to the Christmas haibisidi aikhoi papi singi tamakta ishorna machanupa amata ngairaba tharapiduna papi aikhoi bukandi khraba madugi pokpa Palam numik celebrate adu tawbadu adu the Christmas haina kaubani Christmas asina nungsiba nungai yai phaba adu inthaba aikoida pubirakpani Christmas brings love, joy and peace adana Christmas haiba ngasi 2023 da lakpaga loinana Manipur iramdamda inthaba tapthaba leibo oirasno haibase ai hakna masi mayamda appeal tawjari India gi Prime Minister Oiramba Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee gi mapok numit December 15 bu Good Governance Day haina BJP na luchingba lengak na thoram pangthokuna lakpagi matung inna ngasi Imphal gi City Convention Center da laikhidraba atangba luchingba siki photo da laisukatuna thoram pangthokre thoram aduda Manipur ki Chief Minister N Biren BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Minister Singh MLA Singh lengaki makok thongba civil amadi police ki official singna saruk yaki thoram aduda wangang pada Chief Minister Biren Hai Prime Minister Oiramba Atal Bihari Vajpayee India gi diplomacy amadi national security da lamjingba force ama oibada natana lambi takpa mainga lamasuni ngasi fawbada miyam gi pukning thongna hapliba mahakna piramba wakal gi inot ki matung induna leibak asida achet percent milon ama sagatpa ngamkibani haina Chief Minister na haiki Thobal district ki Tentha da makalamategi Central Force thamba yaroi Tentha Police Outpost ta station tawduna leiriba BSF athubuda lauthu haina ngasi Tentha apunba lupna sinduna khongchat chatkhre Tentha khunaugi Police Outpost mamangda chatkiba khongchat aduda saruk yakibi Tentha apunba lupki President Moirangthem Sanatombi na phongdorakpada Tentha Police Outpost ta thamliba Central Force thamba yaningdei miyamgi apamba matung ina lamdam masigi lenga na athubuda lauthokpiu karigumba lauthokta tarabadi makhal makha kaya gi khongjang changsen gani ke ngasi ki khungchut aduda saruk yakiba ima ibel singna irang leitaba Tentha da Central Force leiba yaroi tingtam anida manaba meeting da yengbiu Tentha praja gi ayaba yaudana Tentha da Central Force leiba yaroi kholauksu lauki akoi government na Central Force thadan birakna akoi Tentha da wa maisa lange adugi maratuda haudi akoi na rally chachari baji akoi Central Force achi athuba matamda lokthokpi ko achi athuba matamda lokthokpi da taragadi akoi Tentha da leijari ba praja imai ben ipai paramandi khwai khuding mangna akan ba khongjang changthalakani Manipur Manipur lengakna nongna tholakpa order amana Thobal district ki atopam police outpost ta 99 battalion BSF B company gi platon ama thamlagani haidiba asi atopam khungi miyamna yabangamloi atopam da makhalamati gi Central Force thamjilakpa yaroi lengakna nampu hapuda thamjilaklabadi akan bakhongjang changsen gani maduda tholakpa afapata punamak lengakna pugadabani haina akan bawafam thamlakli ngasi atopam apunba maira paibi lupna senduna atopam makhalekai community hall da maira paibi ima event singna saruk yaduna atopam apunba maira paibi lupki president 𝐃𝐄𝐂𝐄𝐄 Kripani da preside tawduna pangthokiba mifam aduna warip kyasu lauki mifam adunga mari leinana atopam apunba maira paibi lupki vice president Yumnam Bimola na phongdorakpada mi ahum dagi thoglakliba irang asida ngasi fawba atopam khun manungda pamdaba thodok amadi mifa mipuna chingba karigumba thodok amata thokiba leite yamna ingna chikna tangdu leita
ताना लैरिबा खुन अमनी अदुबु था असिगी कुनिथोइदा लैंगांगना ऑर्डर अमा थोक्तुना अथोकपम आउटपोस्ट असिदा 99 बटालियन BSF B कंपनी की प्लाटून अमा थमलगनि हाइरिबासी अथोकपम की खुंजासिंगना याबा ngamloi lenga ki khongpham ase handoktriba fauba outpost asiki mamangda khongjang leptana changsin-gani karigumba outpost asida nampu hapuda central forcing thamnaba honaraklabadi madu tholakpa afafategi daita punamak lenga na pugadabani haiba warep sing laure haina phongdokladuna warep sing asi DC Thawal amadi SP Thawal lasu pisinduna khanghalagani haina phongdorakhi अखोई लेगा की ऑर्डर की मतुंगिना अखोई अथोपम की BF की आउटपोस्ट BSF थमगनी हाइदुना 22 डिसेंबर दा पुंग मरी की ऑर्डर लाको मरमना अखोई ngasiदी मेरा पाइबी इमाइबेल सिंगना ngasi अखोई की हाइरिबो ऑर्डर से अखोई ना होजिक पाइबी रिबा लेंगाकना लौथोक पीननबगीदमक्ता अखोई एजिटेशन तौजबा नत्रगना अखोइना करिगुंबदा सरकार होजिक पाइबी रिबा लेंगाक वइसिंगना हाइरिबा BSF की ऑर्डर से नंपू हाफुदा बाई फोर्स दा थंबीबा तारगदी अखोइना अकनबा एजिटेशन से चंगजगनी हाइबसे ngasi अखोइ लाइबा मेरा पाइबी इमाइबेल पुनमगदा अखोइ अमत ओइना यानाना लौसिनजरे Imphal East District ki Kangpokpi District ka tainaba Savung Khokkunau Sanasabi Santi Khongbal amadi Thamnapokpi Maitai Khun Singda ngasi ayuk pung 8 lom tabadagi Kuki militant singna arat akam leitana nongmai kapsinduna landarakre hairi Kuki militant singna kablakpa nongmai maru khungi lamda laimai da tarakpa thengnei haina khunja singna pau pirakli aduba hojik fawbagi oinadi khunja singi maikaida asok apan yawbagi pau fangdri khun ngakpa volunteer singna handuna kapnaki hojik khun sing aduda BSF State Police amadi atai Central Security Forcing Changsin ki hojik maki oinadi kaplakpa lepkhre hairi Lausi Mayai Lambi Development Committee Kakching Waidigi Maru Oiba Local Ama Oiriba Kakching Lausi Local gi Yamnamak Maru Oikraba Lausi Mayai Lambi Local Asigi Longmi Singna Sel Khaigat Naduna Semjin Megi Thabak Chathakre Local Asida Low Uriba Ngayok Farm Tauriba Longmi Singna Matang Sina Low Sangamamada Lupa Chamanga Lawrak Amada Lupa Lisingama Low Pari Amada Amasung Ngayok Farm Amada Lupa Lising Ani Khaigat Naduna Kilometer Nipan Sangba Lambi Adu Chinglebak Amadi Nung Thaduna Semjin Kibani Kakching Waidi Lausi Local Asi Kakching Waidi the Kundariba Miam Kaknatana Kakching Gileka Kiandagi Mio Kiana Matamatam gi Manamasing Alu Tilho Fauna Chingba Thaduna Chatok Putokuna Miamda Panganba Kaknatana Ngayok Farm Kaya Putoktuna Ngagi Potok Kaya Putokuna Kunayasi ki Semitlonda Atogomating Piribani Lambi Asi Semjin Bada Puktil Taurabasing Manipur Lenga Amadi Mari Lainabasing Mating Pangbiduna Longmi Sing Chatok Sasin Tawuda Kudong Chanaba Miding Changbi Hainasu Longmi Singi Maikati Booking Selekli Indian Red Cross Society IRCS Thawbal District Branch ki get together ge thoram ngasi Thawbal Police Station gi mayok na badal laiba 𝐃𝐄𝐂𝐄𝐄 da pangthokre get together gi thoram atuda IRCS Thawbal Branch ki Managing Committee gi Executive Member Hanagi Minister Dr. Moirangthem Narana athoiba mitung Vice President Dr. 𝐾𝐄𝐶 𝐚𝐜𝐿 thoram mapu aduga Founder Patron Member National Awardee Lisam Ibocho amasung Managing Committee gi Vice Chairman S. Mangol Jauna akhanaba mithung len singwaina saruk yaki Thonggi madung channa IRCS Thawbal Branch ki Secretary K. Sadanandana Secretary gi report thamkhibaga loinana Patron Member sing amasung Anoba Life Member sing bu miyamda saktaki Basic knowledge of Red Cross and ways to live longer haiba hiramda IRCS Society Thawbal Branch ki Vice President amadi Managing Committee ki Chairman Dr. 𝐾𝐿 Manglemna wangangki tungda IRCS Thawbal Branch ki trained volunteer singna mock drill su miyamda utki Imphal East ki manung chanba Imphal dagi supna ki kilometer 15 rom damak lapna Chingkhong Singya da khundariba Sanasabi Maitai khul asi Kuki Singi Khul Singa Saijin Lonariba Khul Amani Manipur Langakna Ingba Tikpa Hanjile Haidibadu Khul Asidadi Kuki Militant Singna Nungtigi Numai Kapsilakpa Leptribana Kadai de Ingba Tikpa Hanjilibano Haina Yamna Ngakna Hangna Huri Lamdam Asigi Tokhaiba Administration Ama Faklaga Logani Haina Haukiba Me Ahumdagi Kuki Singna Horakiba Lan Asida Sanasabi Khulda Kuki Khulai Paiba Singna Itatatana Landabagi Tabak Jataduna Laklabasu Ngasi Fawbuda Manipur Langaki Maikai Degi Khul Asigi Miyamgi Safanaba
थौरांग अमता पाइखटपिदना खुल असिगी नुपासिंगना मरोमदोंग खुल ngakchaduna lairakli Manipur lengakna hanna yengbidaba asigisu khul adugi miyamna Manipur lengakpu khamthengna waraudaga lehauri sana sabi khulgi miyamna mafam aduda commando natraga IRB gi state force sing thambiduna miyam ngaks Senbegi thabak paikhat pinaba sana sabi khulgi miyamna Manipur lengaki pukning chingsilakli sana sabi khulda hauzik miyamna thengnariba awaba kaya paudam laduna khul adugi Lamba mayum inaung chana hai sana sabi khul asi Imphal East ki chidaida kuki singi khul singa saijin lona riba maitei khulamani sana sabi ga nakngana khundariba kuki khul sing adudi saimol samusong tingdai lokchau kone urangpat asina tingbani mahakna hai sana sabi khul asi kuki singna khudum chalhanba yade haiba firep amaga loinana ngasi fawba khul asi gi nupa singna khul ngaktuna lakli yumthang nariba kuki khul asi dagi haurakiba tha tare lom asi gi nungti gi Nomai kapsil laktuna landara I haiba yai khul asigi nupi angang ayambadi khul sing asi lan asidagi thawai kanjanaba lanjena khrabani kuki singna nomai he kapsil lakpaga khul asigi leija hauriba mi sing asi tara kun punsinaraga cheki amadi chek amagi faklang makhongda lotlaga leiribani khul asigi miyam kuki singna landara kani khanbada nungti gi ahing ningthina tumna ba fanglaktree haiki mahakna hai khunja singna yamna penetribidi kuki militant singna itatatana landarak liba maitei khulasida ngasi phawba Manipur lenga ki maikai degi miyam safana ba thorang amata paikhat pirak taba asini lenga ki maikai degi mateng ne haina karingma amata ngasi phawba fanglaktree aikoi khunja sing asi kuki lal hawba sing aduga naromdom lam thengna zaro haina inthok laga thambaga chap manare mahakna hai kuki singna numit kudingi nomai kapsilakpa asina mara moiraga khulasida mateng pangningba lanai lup sing su changsilakpa ngamnade adubu ngasi 𝐶𝐶𝐼𝐴N Forum Peace Committee gi thomi singna mina changbada kinaraba sana sabi khul asida lakpiduna chana thaknaba mateng pibirami masigi damak 𝐶𝐶IAN Forum Peace Committee bu tawbimal khangba uchari haiba wafamsu mahakna thamki sana sabi khul adugi livestream ichana phongdorakpagi matungina me ahom dagi kuki singna haurakiba lal asida sana sabi khul asida numit kudingi nomai kapsilakpa leptri masina maram oiraga khul asida chana thaknabagi awaba yamna chawna mayok ngaduna leiri Manipur lenga ki maikai dagi sana sabi khulgi awaba sida mideng changbiu haiki Imphal iro le bai ta maikai kun tabdadi sana sabi hem pamsi amna duki mati tamthiraba abidi miyam changmar ki ram pamni pamsi da lakpi ngasi Asian Forum gi nusi da bachin na kana fuisa leibiri ba kungam sibu kungap cheriba ko kungan kunja singji kamai torige kai kari awala paleri yang bidon lakpi binang ta koi thaga sopong cheri nang nak pada kugi kun thangna thangna leibani na mai mai himni himni chena gi koi khara sigai lehorga kung singap tabi ardi hai na to koi lew li jawbani koi government gi site gi hai batare koi sarkari site gi di ngasi boba bateng lakte hoi government gi se paising tharai lei moi ngak sinbiri koi gi aduga government gi site gi no koi si noi se leiba noi gi tamuk si taw han pir pir leite adu kana ba lan nai samstan khara di lakpi ra koi tamating pibi kasi lakpi smaina anak ba jaga da koi khuding mai kapale nungdang da koi se yum da tumba ngamde bala pencel laga koi yum amata koi mi tara kun pencel tumba koi Pajik si yari kan lejeri koi si targa di rang si government ki site ki inthaba pami koi tapthaba pami aduna phom seda koi sarkar gi chepai thabe koi ta gasu state force le henningi baram ti keno to state force ga koi ga ngapina ba tam di moi ngapina ba tam di koi state force na koi kan lum le logo heli ani state force mu thamanningi koi okhan sila 𝐶𝐶IAN Forum Manipur Committee na lakpiduna mateng pangbidama haninga letara thara chari me ahum dagi hawraga ngasi phoba sana sabi khongga ngajida nutigi nomai kapa lepri masiju sarkarna athuba matamda lefangbiyo akoi khongga ngajida leibaje lawsing obaji yade chahi emagi icha isugi adegi akoi gi chana na bahabaji thamdaba yadabani aduna mari leina ba sarkarna miyeng chambiduna mayambu mfamsida leije yengsan binabuju haijani Thanga Kendra ki MLA T Robindrana Kendra sigi Tinglak Thongkhong Mayada Chathok Chasin Tawba Miyoi Singi Marakta Mitop Miyan Irang Manung Sida Lakpa Sing Masak Khangdokpa Maram Charaga Chatpa Yahanba Chingnaba Irang Thokpa Yaba Miyoi Oiragana Changhandaba Haina Warep Naduna Ngak Seliba Maira Paibi Singa Unaduna Wari Sanakre Matungda MLA na handaki irang sida Thanga Kendra miyoi lising aniga chonga hena lanjelaktuna leiri haujikti khara de hannakre adubu lising amaga chonga Marfu Mari di Kendra sida leiri makoi bugam na yengsili hanadi mahakna lalai oina mateng panglami haina MLA na haiki mahakna hai aikoi puna lansi loina ba laikrumsi makoi su isorna wakal tahanba oisanu Maira Paibi Singna Thanga Kendra di
लौसिंग उबा लम नते अदुना लेंगाकना पीरिबा चिंग थाव थुम हवाई न चिंगबा मतम चाना चांगनायना फंगहनबियु हाइखि एमएलए नसु हेक यारिबा मखै वातनबा होनगनी हाइना थाजबा पीखि मी अहु तो तो से कोई माय का ना कोई वाले को वादम करांदा लेके कोई खान के ले तो ले जिमी सिंगन तो वा सब ले खरा मैं ये हंगने बा हंगने पे हंसी ले सिंगन का चवा का मत नहीं ले लिया बा कोई खान के ले तो ले मा सा ले से कोई ले के ले से नुवाई बदि ना ते अदो नुवाई तो सो अखो अगम बा थरा सभा तो कोई ना को ना को तो बसे हंसी को दी गवर्नमेंट की होगा अखो का चलेगा चला खान के सी माबा के गवर्नमेंट ना Wabagai Higher Secondary School ki alumni of 1976 metric base ki second gathering pangthokpaga loinana Peace and Relief Camp Wabagai na sinduna Wabagai Higher Secondary School da hangliba Relief Camp ta leiriba inmate singda achamba khudol tambagi thoramama school asida ngasi pangthokre thoramadu da thabak tegi pothakraba oza ais samungau Kairak Wabagai Jila Parisad ki member M. 𝐁𝐸𝐷 Peace and Relief Camp Wabagai SC ki convener 𝐂𝐲𝐸𝐬 M. Joy M. Nabasandra 𝐂𝐲𝐸𝐬 yauna miyoi kayana akanaba mithung singwaina saruk yaki Lainap thiba matam gi adung lo tam thiraba sapu malaki bana Manipur da leijariba masing amjadaba population am pitsaba adung marama maitai phuruba sida Mapan dagi adugum laba illegal militants in Landar Podagi, a coin a city, Koiwana, Labana Maramoidana, Land Tobana, Maramoidana, Koi, Manipur Setan to Litata Ba, Adugumba, situation of the Labana Maramoidana, Loinana, School Sida, I coin Amzaba, Chamlaba Kudol Kra. I coin a Tamoi the giveaway Piranga Loinana. I coin in matching the displaced person, still reducing the quick Cherasi. Haidana, Nasi December Gitang Kunmanga, into Government 2023 Sida, Ani Suba, gathering when I coin Chamlaba, Tauramase, Sinjavani. Howzik, Paugi Maratana Aten Brekama Lominasi. Success for your children. Get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, 𝐶𝐄𝐃 School. Excellence in education. Breaking matungda mayamutaram nokchiri. Tengnopol District ki Machi Police Station ki manungchanba Tarafai Village ta ngasi ayuk yumlak ta tanglakpa sabeng ama kallaga Manipur Zoological Garden da khutsinakre. Zuda Senakiba Sabeng Adu Tarafai Village Laiba Morthang Maring Koba Mioyamana Mahaki Yum Maya the Changlak Padegi can be duna Tamlaga Palel PS Palel Forest Amasung Jugi Staff Singda Pau Pora Padegi Palel PS ki OCE Romeo na looting ba Tim Amaga Luinana Jangsinduna Sabeng Adu Morthang Maringna Kusinaraki Hairi Panbaya Badi Morthang Maringna Mamang Dasu Lamnaki Sakayama Suzuda Kusinakre Marilaina ba Loisangamadi Langaki Maikaidegi Mahakpu Pukning Tawat Haning Bagi Apamasu Mioyaki Fongdok Naraki Lilong Haurebi College Alumni Association gi ahum suba jahi gi oiba miyam gi mifamama ngasi Lilong Haurebi College Multipurpose Hall da pangthoktuna Association asigi nongna thaupuga da bathongmi kunsra mari khankre MD Farid Khana Election Committee gi Chairman amadi MD Salaudina Aro anina khudek piduna ngasi press ta thadorakpa chirol amana hai miyam gi oiba mifamadu da lawgiba warep ki matung ina lakadoriba jahi ani gi oina Association asigi thaupuga da basing khanbagi mifam amasu pangthoki hairi Mikaladuda Association Asiki President Oina MD Nasir Khan, MD Alauddin Khana, General Administration, MD Samir Aham Ana, General Secretary, BM Magbul Hussaina, Finance Secretary Oina Khan Gibaga Loinana, Nongna Thopuga da Bapuna Mioy Kuntra Mari Kale Hainasu, Cheroladuna Makatari. 𝐺𝐸𝐵 District ki manungchana laiba Lamden Laikai gi Community Hall da Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM na ngaklo piduna sem kiba self help group SIC 9 na Saba hingminasi Village Level Federation VLF ki ahanba general body meeting amadi foundation day pangthokre ngasigi thauramadu da Jila Parisad 𝐺𝐸𝐵 gi Adaksya KS Janaki Devi hingminasi VLF Hilgat ki President T.S. Babita Devi, 𝐺𝐸𝐵 ki Social Activist and Buddha Chandra Singh, Block Mission Management Unit 𝐺𝐸𝐵
CD Block की Block Mission Manager Wahengbam Premchan, MSCB Limited Jiribam की Branch Manager Ayekpam Thoiba, MSRLM की District Mission Manager Thongbam Lenan, Hillgard Gram Panchayat की Panchayat Secretary M. Ibomcha Singh, Hillgard Gram Panchayat Jiribam की प्रधान L. Somadendra PNB Jiribam Branch की Deputy Manager, Brindeswari Child Welfare Committee Jiribam की Chairperson Mutum Maipaksana Amadi, Hillgard GP की Member K. Rosan Singh na Matang Sina, Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oina Saruk Yaki. Thoram Haudungi Mamangda, Manipurda, Tonganingdaba, Kanglup Anigi Irangda, Kudongtiba, Taudokti Tawaina Ponta Pikraba, Ichilinao, Ima Iben Singi, Tawaina Lairam Linda, Igna Chikna Lainaba, Mayampuna Minute Ani Tumina Leptana Tauniki. Thoram Masiga Mari Lainana, MSRLM की Jiribam District की Block Mission Management Unit, Jiribam CD Block की Block Mission Manager Wahengbam Premchan Hai, MSRLM na ngaklo piduna, SAG Semlaba Matung, Bank Tegi Pitharakpa Senpham Singdu Karamna Sizinaraga, Senpham Maduna, Chokatnaba Lambida Chatkani Haibagi Matangda, SAG member Singda Kanghanki, Bank Kamadi Financial Institute Singa Kutsan Naduna, SAG member Singna Financial Sound Oiduna, Senmitlonda Ahongba Purak Minasi Haina Mahakna Fongdoki. BI MSCB Limited Jiribam की Branch Manager Ayekpam Thoibana Hai Kibada SIC Singda Yauriba Member Singna Mayam Amato Oina Tabak Ningtina Suminaraga Bank na Pitharakadaba Senpham Sing Niyom Chumna Sizanabiu Aduga Bank ta Lakpa Matamda Tabak Suningba Mioi Lakpiduna Bank Teki Fangba Yaba Kanaba Singlobiu Haina Loinana MSRLM na Ngaklo Piduna Sem Giba SIC Singda Atuba Matamda Bank Loan Pidagani Haina Mahakna Phongdoki Bihitu Thauramgi Chief Guest ki Warwol Piraduna Jila Parisad Jiribam ki Adaksya 𝐃𝐄𝐯 Devi na hai Aikhoi nupi haibasi pumnamaki haurak famni Aikoina thamoi amadi pukchel senglaba atumba chatlaba Aikoina afaba tauraba Aikoi ki tungda lakadaba generation sing asi afaba maikaida lamjing bangamgani self help group yauriba mioi singna matam chupada amato oina punna thabak tongminaba changi haina mahakna phongdoki B3 punna satminaraga lakai khunsiga ahongba ama puraknaba aduga mamai thangda bank financial institution siga khusabnaraga moidi lawthaba paisa duna aina tawjariba sai hotel of family do mangondi tan laibiyo tenga sai fisadi ga nga thadare do mangondi nga laibiyo asmaina magi nga tara thado madra sama thadokba hotel ratan yawra madra pagi cha ai mahi kari kara ka hapchilakba sumaina atok chatok putu pani matu nganna bo hoja da financial literacy camp equity ni pangthok tharni paisa ti kaman sina gedra productive haru unproductive ai mobile atang mobile ba adai ai ne yum phajaba saruba paisa thora to grow mutki harati bol lepu yum saw ai ni apai manipur livelihood mission na apai ke sunaraga apai thajaba gidiga sigi seru sigi phabani sigi dhire phabani paisa ka khadansi ha ga apai yes yai thok kasing subra moi seru to thok sing subra kada dobra enem la ena tabra seru ti member subra mobile ga sara mobile ga dila adu ko pam de adura thok subra hai ti padala su successfully apai borobre ka la men khadare adi ji property ga la kuni thoi khadare ibai ko ko bi khadare adi road side ka ba apai di dang ni sa ba road ni sa ba rural ka ba lagi mata ka ba adu better su bizare better adu su bizare masida 88% di nupi ngantani aduga pejiri bamgi oina di 100% oina adu channel group nupi gi oina di aduna ekoi nupi habase puna maki horapni ekoina thamoi singaba akoina chumba salaba ekoina afaba tawraba ai tungda akadori bai chaisu ai generation kudimakse afaba mai ge tenam tin magamani All in India State Government Employees Federation AISGEF की Annual National General Council की मिफम अमा कोलकाता की सोल लेकता दिसंबर 19 की कुंट्रा फावबा नुमित हुमनी चुपना चथगदबा मिफम अमदा सरुक यारोनबगिदमक मणिपुर गवर्नमेंट सर्विस फेडरेशन जिरीबाम ब्रांच की एडवाइजर चिंगाखम धीरेन्द्र सिंह ना लुचिंगबा मेंबर मरीना साबा टीममा ngasi khongsankhre khongset asiga mari lainana advisor चिंगाखम धीरेन्द्र सिंह ना हाइकिबदा था असिगी कुनिपानदगी कुंट्रा फावबा पांगथोकदबा मिफम असदा सरुक यानबा जिरीबामदगी पुना मियोय मरीना ngasi
ngasi asi mifam yauna ba chachabani haiki Manipur state ki oina punna miyoi 15 romna saruk yagani haina phongdoki ngasi khongsan ki ba aduda 𝐃𝐄𝐂𝐄𝐄 Dhirendra Singh advisor Sanasam Lalmani Singh advisor Thongnaujam Ibo Pisak Singh amadi Sukumar Chandra yauki ningsing bayai maru oina mifam asida laibak asigi pensioners sing amasung employees singi nipan suba pay commission pibiu hangliba employees singi phamsing mention biu hauzik laidiba asida chatnariba national pension scheme NPS ki mahuta hanagi ariba all pension scheme OPS chatna hanbiu chahi ama makai gi arrear sing yauna central government ta chathan bagum state su DARDA sing phangan biu haiba demand sing asi khanaraba yai hairi State Government Employees Federation of Kolkata being hosted by the State Coordination Committee West Bengal from 28 to 30 of this month 2023 in which 4 members delegations namely I myself C.H. Dhirendra Singh, Thongnaujam Ibo Pisak Singh, Sanasam Lalmani Singh and Sukumar Chanda led by 𝐶𝐶𝐿 Dhirendra Singh advisor is being taking part from its Jiribam district branch and they have started through Guwahati by train today, that is the 25th of December, today 2023. Numit humni chupna pangthokadaba Manipuri Short Story Society India gi kunshra suba chahi gi mifam amadi Short Story Festival ngarang Arunachal Pradesh ki Naharlagunda Laiba Scout and Guide Conference Hall da pang hongdokre tha asi kuntaruk phawba chatagadaba Short Story Festival gi thoramasi Short Story Society Manipur amadi Manipuri Welfare Society of Arunachal Pradesh anina punna kutsam naraga sinba thoramni ngarang nongthil pung ama taba matamda Manipuri Short Story Society India gi president Laisom Gulabna Society gi Chinglem laba firal amadi Manipur ki Welfare Society of Arunachal Pradesh ki President L Sukon Singh na society ki firal chingkhatke loinana laikidraba society ki lutingba sing amadi haukiba me ahum dagi haurakiba irang sina thawong sina maram oiraga laikidraba mitai itil inaw singi maphamda haikat laikat tamduna ikai khomnaba utki society ki President Laisom Gulab amadi saknai raba mioi kyana thawramapu oina saruk yaraduna numit humni chupna chathagadaba society ki chahi gi mifam amadi Short Story Festival gi thawram hongdoki SBM cha amadi thabung maitai anina lutingba artist singna sahau isai sakhi thawramadugi manung channa Short Story Society Indiana saknai raba aiba Konsam Binod Bihari gi mafamda Rajkumar Sitaljit Lifetime Achievement Award 2023 amadi saknai rabi aibi 𝐃𝐄𝐰𝐬 subadani gi mafamda Moiramthem Ongbi Thiam Ningol Madumati Ningsing Mana 2023 piduna awangba thaki ikai khumnaba utki Chinglem laba thawram adugi manung channa Bimabati Thiam Ongbina editor oiba society ki khomjinba wari machagi lairik punsi amasung khongchet haungnabi matungina phongki ngarang thawramadugi thagat worol society ki working president Kaisam Vidyapati Singh na thamki ngasi ki thawramgi ani suba tangkakta laipak ki thakta wari macha pabagi thawram ahanba tangkaki oina pangthoki thawramaduda society ki vice president Mohan Singh amadi society ki executive member Tingtham Ongbi subadani anina puna miphamapu oina saruk yaki thawramduda Dr. Ngangom Ekasini Devi retired principal Naurem Birahari College Khundrakpam na moderator oina saruk yaki ningsing bayai numit humni chupna sathagadoriba festival asigi manung channa nat ki oiba thoram yauna thoram kaya pangthokani thoram asida Manipur Assam Tripura Mizoram Meghalaya amadi Nagaland na chingba state singdagi mihut kyana saruk yai thoram dugi nungi oiba warol society ki secretary Sarat Thokchom na thamki Arunachal Pradesh ki Naharlagunda laiba Scout and Guide haiba mogi holam lai haiba hol sida koi memory ni chatakadapni haiba Manipuri Short Story Festival amadi koi Manipuri Short Story Society India gi hu subhajaran conference asi Arunachal Pradesh ta laiba Arunachal Pradesh ki Manipuri Welfare Society of Arunachal Pradesh haiba organization siga ani si kusan naraga musumna pangthok chagadawribani haiba function asida Manipur ta natana Tuan-tuan mamitai na taban ng skill ng puno pigi rasing sarangna mioi kumdramo ki ay bising lakna ilumini satagani Hauze aroibada maroiba pamuhana pizari DIPR gi diary calendar Chief Minister N Birena Phongkre laidibi irang asi loisanaba dialogue haunaba Chief Minister na miyam da appeal tawkre Manipur da lairiba irang asina maram oiraga Christmas ke thoram tangai fadaba laison tinson galonena yamna pikna pangthok na khrei
अमदी प्राइम मिनिस्टर ओरंबा अटल बिहारी वाजपेयी की मपोक निमित्ता गुड गवर्नेंस डे की थौरम सिटी कन्वेंशन सेंटर दा पांगथोखरे। ngasi gi notice window na sandok jaba numidangi manipuri paw matang ase loijare mideng tabir besingmu amuka hana khurumjari।